samo hobi kito, pangaragaan pun samo lai, samo-samo ka janjang kambiang. Lah di dalam waktu papasan dari Raya. Waktu sabanta. Kato bajawek kanyo basambuik dari Bang Rinal. Bang Ondai, sapantai lai kito. Cuman bedanyo di masin oto, tibo di uda, buso, nyak ni. Nah, itu pesan dari Bang Rinal, ya. Naiaklah bini nak bacokor salabu lai pasan dari Ondai. Imbauanlah bini pantun bagai suah ya. Itu pesan dari Ondai. Sikit pasan dari Bang Rinal, naiak jalan bini nak mancongkau baliak kan baitu pasan dari Bang Ondai. Cuman jan bagas di jo pantun lai ya. Abang Ondai naiak di jo pantun. Itu pasan dari Bang Rinal ya. Om, sadar dulu ya. Ondai. Mokasih Bang Rinal, kalau Bang Ondai di jo pantun, ati yo ya. Om. Kalau adiak uda jan rusuah bana lai, ka mano duit uda? Ibu sekalian kan uda bidang tadi, Bang, ya, pesan dari Bang Rinal. Oh, sudah. Oh, lagu dipapanjang, oh, Bang Ondai, tapaso manompang ambo duduak di muko, kaki rombongan eksis, lah bonek ambo bajalan dari balakang, ya, pesan dari Bang Rinal. Lanjut. kaki urang Batu Malang, jalan Aia Baliak. Baa ka baa, sanang ati Eksis mandanga, itu pasan dari Ketua Eksis jo rombongan kawan-kawan. Sabanta. Oh, kato bajawek gayuang basambuik, tak takana kami, Yulia. Kok takana mungkin kami bawa, kami bawa ciek tadi jo Yulia lah bagian dulu ka rumah Panjorong. Pasan dari nak rantau. Tambah Rp10.000 pasan dari Bang Renal. Bang Ondai, Bang Ondai. Iyo, boneh lah, batua balang, ya. Kalau indak pamenan abang lagu bang, mungkin namuah bakaja Bang Renal. Tapi dek imbus dek dari abang, tapi tantu tak mungkin doh, ya. Pasan dari Bang Renal. Sabanta. Oh, pasan dari Pak Jorong, Bang Tony, jo kawan-kawan tak tahu. Kok dituka jo nan lain sajo, baa jo Yulia. Itu pasan dari Pak Jorong. Bang Rinal, Bang Rinal, papanjang juo 10.000 dari Ondai, indak pamenan Ondai tu, Bang Rinal. Pamenan nak pocong, tapi si guys, bulek-bulek iyo macam dia, ya, pasan dari Ondai. Om, sabanta. Oh, memang pamenan anak pocong. Bang Gas kulek-kulek ni, nan Bang Ondai kan sato pulo kulek-kulek ni macam dia ni mah. Pasan dari Bang Rinal ya. Om, sabanta. Kok ndak, ko kan rasio ko Bang Rinal. Nan Ondai ndak kulek-kulek ni macam dia nan Batu Balang tu. Urang Batu Balang nan kulek-kulek ni macam dia Ondai ya. Om, sabanta dulu. Bang Ondai, jaleh bana dek Bang Rinal. Mangkonyo lomak kulek-kuleknyo urang Batu Balang. Dek minyak tu, itu dia lomak kuleknyo, yang pasan dari Bang Rinal. Sabanta, indak tahu. Pasan Pak Jorong, oh, toleh jo nak rantau. Kalau itu kato Yulia, ndak baa doh. Asa lai tutuik muluik, aman sajo jo Yulia, ya. Sabanta dulu, pasan Bang Rinal. Bang Ondai, Bang Ondai, baa ka baa nan Bang Rinal tu kan naiak dek Bang Ondai. Jan diputuih ajo dak Bang Ondai. Mato mamandang ka bakeh Yulia, nan hati jo pangana karang kaso je nampak dek ambo, yo. Cekik pun dari kacamato nampak londek, yo, pesan dari Bang Rizal. Yung pandai takuk Bang Rizal ko. Urang bakaso naiak tu. Bisa pinjam kacamato dia? Kan baitu lah nyo Bang Ondai, yo. Kan Bang Ondai nan mangecek, ah. Kalau ibarat awak manembak, bibik murai, buruang malam nan kanai, yo. Kan itu tu, Pak, yo. Pesan dari Bang Rizal. Bang, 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 sandal dulu. Apalagi jadi kau lihat ni lah. Pandai. Deh, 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 capek lagi. Ndak tahan deh, wah, yo, pesan dari Ondai. Oh. Ah, tak lai tau bini pacar ko, Bang. Aden sajak saisuak takageh, yo. Kalau ndak ka takageh kali di rumah, yo. Pasan dari Ondai. Ndak tahan, yo, yo. Pandai. Bapasan ka bakeh bini, baa kok ndak batahan indra panuah Pak Jorong di siko tadi, lah pasan dari Ondai. Bang, sebentar dulu. Bang Ondai, Bang Ondai, ndak ko sabananyo rasio pulo dek Bang Rizal ko, ah. Bang Ondai pamantun-mantun nan bulu kaso jo. Tapi yang kaso patuik ka bakeh Bang Rizal. Ah, tu lai ndak ka Bang Ondai tu, yo. Pesan dari Bang Rizal. Oh, sebentar dulu. Ondai. Kok ndak kan rasio, Bang. Asal dilapeh ka adiak. Ikhlas, rela, Bang Ondai. Jan usul adiak lai, yo. Oh, ndak, sabananyo kan iyo rasio tu, Bang. Sabananyo, manjunjai pamenan abang ko agak sakajuik diak saketek tu, Bang. Cuman kecek baru tasok ka bakeh Bang Rizal, indak tahu Bang Ondai ka baa dah. Om Swastiastu. Om, tu yo masuak bana tu Bang Rizal, pasan dari Lam Kaso. Ibaratnyo tu Bang Rizal, awak mandapek urang dak kahilangan, yo. Itu pasan dari Ondai. Ah, Bang Ondai, ndak basuo cieknyo. Urang bulu kasok dapek, nan bini tok pulo dak dapek lai, baa caronyo, Bang, yo? Ah, tolong, nah. Nah, naiak ka salabu lai pasan dari Bang Rinal. Lopeh anggota lah panaragaan Bang Ondai malam kini. Buliah dak sanang nyo bisuak maminjam pitih untuak Bang Rinal untuak pai bagurau nyo. Pasan dari Bang Rinal. Kalau ka dibaco tipak di diri Ondai Uda Bang Rinal ko lah kaso. Iko nan paliang elok nan tingga ciek ko iko. Ah, kurangnyo lai. Pitih nyo agiah ka urang. Honda taragak di pinjaman, oto bagai pandai nyo pinjaman dia. Jadi, lapeh bana padaragak ambo ko, itu pesan dari Farida. Oh, alah.